الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ТӀуцебесеб эргеялда баркула нужеда РабигӀул-аввал муцӀ. Ва Аллагьас гьебги гьабеги нилъер ракӀазулъ кидаго даимаблъун цохӀо муцӀруца аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун рукьиги абун, хадубехун лъугӀулеблъун жиб гьечӀого букӀине. Ва нилъеда лъазе ккола цебе гӀемер дагӀба-къец букӀулан, мавлид бидгӀайищ, бидгӀа гьечӀебищ, гӀемер жо. Ва нилъеда лъазе ккола Къуръаналда жаниб Аллагьас кинабго рехсон букӀи, амма гьениб бугеб жо бихьи бихьунгутӀи, рагӀи рагӀунгутӀи гьеб букӀи, Аллагьас гъо инсанасе бихьи кьеялдаги рагӀи кьеялдаги бараб. Сурату Юнусалъул 58-абилеб аяталда бугеб ккола: بسم الله الرحمن الرحيم. قل, дуца абе, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, بفضل الله, Аллагьасул фазлуялдалъун, ай исламияб диналдалъун, وبرحمته, Аллагьасул рахӀматалдалъунги, ай Къуръаналдалъун, فليفرحوا, ай жал руххи гьабейин абун, жодоца гьелдалъун руххи загьир гьабейин абун, هو خير, ай гьеб лъикӀаб бу, مما يجمعون, жодоца данде гьабулеб дуниялалдасагийин абун. Ва аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀакъалъулъ Суратул Анбиялъул 107-абилеб аяталдаги рехсулеб ккола: بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Жинцайила мун, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀаламалъего рахӀматлъун гурунани витӀичӀин абун. Ай гӀаламалъего абидал, гьелъ жаниб бачула кинабниги гӀалам. Жиги-жуги малаикзаби киналго гьелъ жанир рачула. Бихьулеб гӀалам, гӀаламу шагьада, бихьулареб гӀалам, гӀаламул гъайб абун, чӀагоял, гьединанго чӀаголъи гьечӀел, гъветӀ-хер, кинабго гьелъ жаниб бачула. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда гьеб руххиялде инкар кколев чи я гӀелмуялъул рахъалъ мукъсанав, я гӀакълуялъул рахъалъ мукъсанав жив вукӀулевлъи, бичӀчӀи Аллагь жиндие кьечӀевлъун. Къуръанги хӀифз гьабизе бегьула гъос, хӀадисалги хӀифз гьаризе бегьула гъос, амма гьелдалъун чи хӀакъикъаталде щоларо, щайин абунани, аварагасул хӀадис букӀи халабун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул: «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين». Аллагьасе жиндир лагъасе лъикӀлъи гьабизе букӀидал диналъулъ бичӀчӀи кьулин абун, абичӀого Къуръан хӀифз гьавурав вукӀулин, абичӀого хӀадисал чанго тӀехь хӀифз гьарурав вукӀулин, бичӀчӀи щварав вукӀула. Чан вукӀулев чи жинца рекӀехъе цо жо лъазабурав, амма гъосда гъолда жаниса жиндие бичӀчӀи гьечӀев. Аллагьас нилъее киназего бичӀчӀи кьеги. Гьеб бу нилъее къварагӀаралдасан. Амма аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун рукьи бугунани, гьеб рукьи чиясухъа бахчунги бажарулар. Нуеца халабе хъахӀаб русулъа МахӀмудихъа Муидехун бугеб рукьи бахчун бажаранищ? Карпаталъул рагъаздагицин нилъеда бихьула, МахӀмудица Муие гьарулел ругел сипатал жинда дой йихьи гури вуге, ай долъул сипат цебе бачӀи. Инсан букьараб жоялъулъ жив фаналъидал рукьу рахъалъ, рес гьечӀо досул доб жоялдехун рукьи кӀалдибги букӀула, рекӀелъги букӀула, пикру-гӀакълуялъулъги букӀула. Гьелъ Бусирияс байтазда хъвалел рагӀаби ккола МухӀаммад Бусирияс, чӀахӀиял вализаби, шайихзабасан жив рикӀкӀулев, рахӀимагьуллагь: «أيحسب الصاب», ай гӀишкъу ккарав чиясда ккезейищила кколеб, «أن الحب منكتم», гьеб рукьи бахчун тӀубалин абун. «ما بين منسجم منه ومضطرم». Гьеб рукьигийила чвахулеб магӀуялда гьуркьубги, гьединанго чӀвачӀвадулеб рекӀеда гьуркьубги. Лавлал гьава, ай аварагасдехун бугеб рукьи букӀичӀеб анани, лам турикъ даман гӀала тӀалалин, дуцайила доб Мадинаялда ругел асхӀаразухъ балагьун, гьединанго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинда жанив гьавураб рукъалъухъ балагьун, гьединанго Хадижати радияллагьу гӀангьаялъул букӀараб, цинги рукъ букӀараб бакӀалъухъ балагьун, Мадинаялда машгиталъухъ балагьун, гьединанго сверухъ ругел аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, руччабазул рукӀарал рукъзабахъ балагьун, гьединан рукьи букӀичӀеб анани, лам турикъ даман гӀала тӀалалин, дуцайила гьел рихьидал дур магӀу чвахизе букӀичӀила. Вала арикъта ли зикрил бани вал гӀалами, гьединанго мунги вукӀизе вукӀичӀо, дуца сардал ун бицулевлъун, дуца дуда рекӀеде щведал Макка-Мадинаялда, ХӀижазалъул ракьалда бугеб харилги ва гьединанго гьениб бугеб цинги мугӀрузулги дуца бицизе букӀичӀила, дур гьенибехун бугеб рукьуца бицуйла дуца гъоб. КъагӀида ккола, цо чиясе цо жо букӀидал, дос доб рехсе гӀемер гьабулин абун. ХъахӀаб русулъа МахӀмуд идавун буго, дуца цо авараг веццун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, веццун, байтал щейин хъваларел абун. Цинги дос абула, хъвалаанила жиндие муи гӀадинан гьев вукьулеванийин абун. Рес гьечӀо чиясе хӀакъикъияб рукьи жиндир аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун букӀичӀогуще, аварагас сахӀихӀияб хӀадисалда абун букӀиналъ, цониги чияс иман лъуларила жив вукьун гуруго, абичӀо Аллагь вукьун гуруго абуще, Аллагь чиясе вукьизе рес гьечӀо цин авараг вукьун гуруго. Гьанже цо тӀарикъаталъул тӀухьдузда яги ахлакъалъул тӀухьдузда хъван батанани, устар вукьун гурунани авараг вукьуларин абун байбихьула доб критика гьабизе. Додинан критика гьабулел чагӀаз критика гьабизе ккола аварагасул хӀадисги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, жив вукьун гурунани хӀакъикъияб иман камиллъуларин абураб. Гъолъул магӀна ккола, аварагасдалъун гурунани нилъеда Аллагь лъазе рес бугищ? 14 векалъ нахъги рачӀун, нилъеда церехун рукӀарал гӀадамал гӀалимзабаздалъун гурунани, бергьар-бергьарал камилал гӀадамаздалъун гурунани, нилъеда исламияб дин лъазе бугищ? ГьечӀеблъидал, гьел тӀухьдузда хъвалелдасан ккола: «Ла яшкуруллагьа ман ла яшкуруннас». Аллагьасе шукру гьабуларила гӀадамазе шукру гьабуларес абун. Гьеб буго ал-Имамул Бухарияс ал-Адабалда рехсулеб бугеб, имам АхӀмадица Муснадалдаги жиб рехсулеб бугеб. Гьелъ рукьи нилъеда лъазе ккола кӀиго батӀаяб букӀулеблъи, цо букӀула рукьи хӀакъикъияб, цо букӀула рукьи хӀакъикъияб гуреб, артистический абула гъолда, ай тамсилияб гӀарабаз абухъ. Жакъа къо ккола гӀемерисеб артистический рукьи бугеб заман. ХӀакъикъияб рукьи букӀизе кканани, чи вукӀине ккола жинца гьелда тӀад гӀемерал санабаз хӀалтӀи гьабулевлъун. Мисалалъе босани, нилъеда лъазе ккола къуйда жаниб цо-кӀиго нухалъ чинги салатги битӀун чиясе хӀакъикъияб аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун, бугеб рукьи гъосие хӀасуллъилищ? Гъосие гъоб хӀасуллъуларо. ХӀасуллъизе кканани щибха къварагӀулеб? Рес гьечӀо нилъеца аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун, рукьи цӀикӀкӀиялъе ругел асбабал хӀалтӀизаричӀого, асбабал. Гьезие бищун лъикӀалдасан ккола чи жив вукӀи жинца жиндир батӀинияб, магӀнавияб рахъ жинца гвангъизабулевлъун, щайин абунани, рукьи бу чиясда жанисан бахъулеб жо. Рукьи гьечӀо тӀад маз бахунин абун, яги чияс цоги загьирияб гӀаламат гьабунин абун хӀасуллъулеб жо. Рукьи ккола шигӀар, чувство, чиясул рекӀелъан жиб бахъулеб, рес гьечӀо чияс жиндир ракӀ къачӀачӀого. Ва нилъеда бихьула чанги Аллагь лъаялъул нухалде лъугьарав чи авалалда вугев 700-го салат битӀулевлъи, 700 салат, радал 700, бакъанида 700, гьеб ккула первый начальный чиясул цин цугидаб истигъфар, гьединанго цуги зикру жо малъичӀого. Гьелъ рузман сурдуялъ битӀулеб салатги данде къан, авалалда вугев чиясул, кколеб бу сулукияб нухалде лъугьарав чиясул, гӀолохъанчиясул бахулеб бу 7 10000 салат. Дуца халабе, 10000 салат цуги чияс гьеб воспитательный школаялде лъугьинчӀев чамасе битӀулеб батулеб. Абизе бейла дица битӀуниха мавлид муцӀалъин абун, нилъеца цо муцӀрул гуро бицулев вугев, нилъеца бицулев бу гӀумруялъ ритӀулел жалазул. Гьеб бу нилъеда лъазе кколеб жо. Нижеца доскаялда хъван букӀана, зарядка гьабизе жиб-жиб къуй радал абун, ще гӀемерисеб нижер гьабулеб хӀалтӀи сидячий гӀодукӀараб букӀин халабун, хваниги нижехъа гъов лъугьинчӀо. Гьанже цо гӀолохъабигун цадахъ индал, радал бакъанида дагьа-макъаб зарядка гьабизе абун, цадахъ гьабулеб маха гъов лъугьулеб бу. Гъодинабго жо бу, чияс жинцаго гьабизейин абун жо бугунани, жинцаго битӀизе бегьуларищ салат, жинцаго зикру бачизе бегьуларищин абунани, нижер доб зарядка гӀадин букӀула, нужер ингурдахъес кьураб доскаялда хъван бугеб, Рашидица кьураб доскаялда зарядка абун, амма цониги къуялъ гъоб зарядкаги лъугьинчӀеб. Гурищха, зарядка лъугьине кканани спортзалалъ ине ккеларищха? Цинги, гъо малъулев чи вукӀизе ккеларищ, дида уку-уку ханибе буханкӀезабуна, тубехун буханкӀезабуна, гьединан зарядка лъугьуларо, лъугьулиле? Лъугьуларо. Гъоб гьабулеб жиб-жиб жоялъул къагӀида букӀула, гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьелъ аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун, хӀакъикъияб рукьи гьединан гурони лъугьине рес гьечӀо. Цогидаб рукьи букӀула, цинги-ха, аварагас абуна абун хӀадис бицула, амма цӀеханани чанха дуца салат битӀулеб абун, дос битӀулеб жо дагьаб къадар батула, доб хӀадис гӀараб мацӀалъ гьаларе херей кӀудуда абунани кӀуду, дуца чанха салат битӀулеб, долъ абула, 700 гурищха, хадуб бехунила жий цо дагьиги тӀаде ячун, авалалда истигъфар, салат 500-ила абун долъ гӀемер жо бицулеб бату. Цинги гьадин бералги чӀихъун чӀулаго, балабабай кӀудулебаллъи бихьуларищин абун гурищха? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан. Гьелъ гӀаламул исламалъул жакъа къуялъ бугеб проблема щиб бугеб? Проблема бу нилъ доб тамсилияб, артистический рукьудаса хӀакъикъияб рукьуде нилъеда рачӀизе кӀунгутӀи, рачӀизе кканани долъие хасаб нух буго. Чи сахлъизе кканани хасаб курс лечения букӀула гьабизе кколеб. Доб курс лечениеги букӀине ккола хасал тухтерзабазул малъа-хъваялда гъоркь бугеб. ЕГЭги бичун бусун, мединституталдеги лъугьун, жиб-жиб щиб гъозул цинги-ха жиб-жиб лъагӀали гӀарцалги кьун, ахиралда укул гъажалдайищ гьабулеб, бетӀералдайищ гьабулеб абун лъаларуго вачӀулев чи гуроха. Цинги додинав тухтер гӀадинасев вукӀине бегьуларо, гьанивехун щиб абулеб, нилъеда доб салат малъулев чиги жив вукӀине ккола, Аллагьас жиндие нур кьурав, бихьи кьурав, лъай кьурав, напс квегъарав, гъодинал чагӀаз малъун нилъеца дин гьабулеб бугунани, загьирияб гӀелмуялъул сана тӀалаб гьабулеб киниги батӀинияб гӀелмуялъулъги сана тӀалаб гьабун, гьебмахалъ гӀаламул ислами бахъула, исламский мир, тамсилияб, артистический аварагасдехун бугеб рукьудасан хӀакъикъияб рукьуде. Гьелъ нилъер гъоб артистический рукьи буго гӀемерисеб кколеб, щайин абунани, цо муцӀрул сериал букӀула, 30 серия бугеб, ахиралда абула Уртугъул лъугӀун гӀавлилан. Гурищха? Дун балагьараб жоги гьеб гьечӀо, амма лъугӀана кино. Нилъерги гъодинанго РабигӀул авалалъул 30-абго къуялъ букӀулеб бу сериалха «Уртугъул» гӀадинасеб мавлид абун, доб 30-абго къо лъугӀараб махалъ «Уртугъулил» сериябиги цо къуялъ лъугӀилаха, лъугӀиларищха? ЛъугӀана нилъерги гъоб рукьи. Рукьи аварагасдехун гьечӀо, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун, цо сезоналъ гьабун, цо сезоналъ гьабулареб, яги цо муцӀалъ гьабун, цо муцӀалъ гьабулареб, рукьи букӀине ккола даимго, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, амма хӀакъикъияб рукьи даимго букӀула. ХӀакъикъияб рукьи чиясул бугунани хъизаналдехун, гъосул гъоб рукьи гъой хваниги даимлъула. ХӀакъикъияб чорхолха рукьи жий хваниги гъоб даимлъула. Нуца халабе аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, рукьи Хадижатидехун букӀараб, радияллагьу гӀангьаялдехун, гъой хунин абун тӀаса ани гъосул гъоб инчӀеблъидал. Гьеб Макка бусараб къуялъ аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, ячӀула херай гӀадан, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, чухъаги гъуркь тӀамун тӀад гӀодов кӀизаюла гъой, живгоги чӀула гъола цеве. Кутакаласан лъугьула гъойгун гаргадизе. ГӀайшатие, радияллагьу гӀангьаялъе, интерес ккула. Унго щий гӀадан гьаб, гьаб куцалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жиндехун кӀалъай гьабулеб. ЦӀехедал аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьайгил гӀадан Хадижат, радияллагьу гӀангьа, чӀаго йигема, жодохъе хьвадулей йикӀарай гӀадан. Жийго ГӀайшат ккула, радияллагьу гӀангьа, гъоб хӀадис бицулей гӀаданги. Жинца абунила, Хадижат Хадижатин вукӀулин, Хадижатидасаги гӀолохъана яс гӀаданги кьун вукӀун вугеб хӀалалъин абун. Аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, гъоб букӀичӀеблъи жинда лъанила, аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, валлагьи, кьечӀин, бищун тӀуцебе ислам бусареги гьейгин, жиндие жиндасан наслу кьуреги гьейгин ва жиндир буцӀцӀи кинабго исламалъе хвезабуреги гьейгин абун. Бале, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, Хадижатидехун бугеб рукьи кида уцининчӀо. Гьеб буго цинги загьирияб, дунявияб рукьиха. Гьединго Имраул Къайс вачулев вуго инсуца, Лайлахъ кутакаб рукьиги ккун гьаклъулев вукӀун, КагӀбаялда сверухъ тӀаваф гьабулаго дугӀа гьабизе. Гьев ккула авараг вахъизегӀан цере рукӀарал гӀадамасан, шугӀарасан чи, жив Лайлахъ цинги гӀадаллъарав абулев жиндир хӀакъалъулъ. Инсуца абула гъосда, Къайсила, дуца цинги дугӀа гьабейла, дуда Лайла кӀучагин абун. Гъос дугӀа гьабунила, БетӀанла, дуца жиндие Лайла кӀучараб къо кьугегин абун. Гурищха? Гьеб ккула шагьванияб рукьиха. Кин букӀинаро аварагасдехун бугеб рукьи, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун. Гьелъ нилъеда асхӀабзабазул рукьи бихьулеб бу, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чӀаго вугелдаса къунчӀеблъи цӀикӀкӀун гуруго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, накълулъун хадубги. Гьел жакъа гӀаламул ислам ккула гӀемерисеб 90% жал ругел тамсилияб рукьуда. Цо-цоязда квеш бихьизе бейла гъаб. Гуруго нилъер хӀакъикъияб рукьи букӀаранани, гьаб куцалъ нилъеца кӀудо гьабулеб РабигӀул авалалъ нилъее хадуб асар тезе букӀан. Нилъ жакъа бусурбаби ругел захӀмалъиялдасаги къварилъиялдасаги рахъизе рукӀана. Нилъер къуйдаса къуйде Аллагьас нилъеда тӀалъураб таклифалдехун рукьи цӀикӀкӀизе букӀана. РабигӀул авал бачӀиналдаги, иналдаги, букӀиналдаги гьуркьуб батӀалъи букӀизе букӀичӀо, щегурелъидал рукьи даимлъизе кколеб жолъидалха бугеб. Гьелъ нилъее жакъа къуялъ къварагӀараб ккула тамсилияб рукьудаса нилъ, цинги артистический рукьудаса хӀакъикъияб рукьуде нилъ рачӀиз. Гьедина нилъ рачӀизе кканани, гьелъие нухал руго, вацалха. Гьеб ккула чияс жиндир загьиралдасаги цӀикӀкӀун батӀинияб рахъ бацӀцӀад гьаби. Загьиралда нилъеца Къуръан берцинго цӀалула, 10 къираатал цӀалула, загьиралда нилъеца красноречиялда хутӀбаби, вагӀзаби гьарула, загьиралда нилъеца аварагасул гӀумру, сиярал рицула, амма батӀиналда ругищ нилъеца гьеб гьедин къачӀалеблъун загьиралда гӀадинан? Нилъеца суал кьезе бевлелъидалха, берал къанщараб махалъ, загьиралда кӀалиб лъин ккун аварагасул бицунеб гӀадин, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул берал къанщидал кӀалиб лъин ккун ругищ нилъ аварагасдехун гӀашикълъи нилъер загьираллъун, яги берал къанщидал нилъер рекӀелъе хванщина махӀцаращинаб жуйищ бачӀулеб? Гьеб жив-жив чиясда лъала берал къанщараб махаще, жив-жив чиясда жиндир напс цугидасдаса цӀикӀкӀун бихьулевги букӀул. Цинги гъоб хӀакъикъияб рукьи хӀасуллъараб замания щиб лъугьулеб? Чи лъугьула жив аварагасде гӀоло, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде гӀоло, авараг жиндалъун вачӀараб диналъе гӀоло, жив буцӀцӀи кьезеги хӀадуравлъун. Гьединанго живго хвезеги хӀадуравлъун, жиндир хъизан-агьлуги хвезе кьезе хӀадуравлъун, гьединанго жиндир жагь-кӀудулъиги авторитетги кьезе жив хӀадуравлъун. Нилъеда бихьизабулев Абу-Бакар асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс, кин жинца буцӀцӀи кьураб, жив исламалде вачӀидал жив вукӀарав 40 000 гӀадинасеб диргьам жиндир капитал бугевлъун. Жив гьижра гьабун улеб къуялъ аварагун цадахъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламго, кинабго жинца цадахъ бусарабу, хъизан-агьлуялъе нахъе кебек течӀого. Расул эмен Абу КъухӀафатица вачӀун абулеб бу ГӀайшатидаги, радияллагьу гӀанхаялдаги, Асмаидаги, нужер эмен ун вугила щибго нужееги течӀого абун. Жодоца къелъ бугеб, цинги гурда ганчӀалги лъун, ганчӀазда тӀад ханги тӀамун, бецав вукӀун гъов квер хъвазабунила, гьабщинаб буцӀцӀиги тун ун вугин абун, амма гъол ганчӀал рукӀанила кебек тун бугечӀила жодое. Кинабго жинца аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, нахъвезабизе жинца бусун. Жинца кӀиго варани хӀадурун букӀараб живги рекӀине, аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламги, рекӀине. Амма жинца аварагас абулеб бу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Абу-Бакр асхӀабида жив гъодинан хвезе хӀадурав вугеб багьа бицейила вараниялъухъин абун. Щай аварагас абураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, рекӀиялъухъ, вараниялъухъ жиндида багьа бицейин абун, рухӀ кьезе хӀадурав Абу-Бакр асхӀабасда, радияллагьу гӀанхуясда? Гьелъулъ хӀикмат буще, гьеб букӀиналъе гӀоло, гьижра, исламияб тарих жиндалъун лъезе бугеб, нахъ жив дуниялалдаса ун хадуб, гьеб букӀине мисаллъун жиндир ирсилазе, гӀалимзабазе жал рукӀине кӀванагӀан жодоца гӀелмуги динги, суверенитет жиб бацӀцӀадго цӀунулеблъун. Жиб гьечӀого букӀине анибе-дубе цӀалеб адияллъун жив-жив чияс жинди-жиндир бетӀералде маслахӀа халабун ва гӀалимзабазда гьайбатги малъун кӀванагӀан жал рукӀине жодоца жодорго къартӀги гьайбатги цӀунулеллъун. Балагье кин, Абу-Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, гьижраялъ улеб махалъги жинца хъизан-агьлу хӀалтӀизабураб. ГӀабдуллагь жиндир вас гъов вукӀула къасе жодода аскӀов сурду балевлъун гъару Савралда, амма радалисала жив Маккаялда къурайшазда гьуркьув вукӀулев, кивго вукӀичӀев гӀадинан, Маккаялда сурду барав гӀадинан. Кинабго хабарги лъазабун щвезабулеб дубе аварагасухъеги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъеги, ва гьединанго жиндир эмен Абу-Бакар асхӀабасухъеги, радияллагьу гӀанхуясухъе. Цуяс абизе бегьила, эв аварагасда кашфуялъ балагьун лъазе кӀулеб букӀичӀищин эбин абун. Гурищха, нилъер цу-цуяз абухъе, кинабго устарзабазда лъала абун вегун вукӀулего, гьав мун вегун вукӀи лъаларищ устарзабазда? Гурищха бугеб? Гъо буго, нилъеца асбабал хӀалтӀизаризе бичӀчӀулев гури, асбабал хӀалтӀизаризе. Цинги нилъ гьечӀого рукӀине, нилъ цо валияс цӀунула, нилъ цо шайихас цӀунула, регун вуго, гурищха, аскӀов цо кефиралъул, цинги ха, дащибгилъун, шишайгилъун, кӀиго булкагилъун, гурищха? Нилъеда асбабал хӀалтӀизаризе кколеблъи, гьаб дуниялго букӀи къануну сабабияталдасан гӀуцӀараб, гьелъ жив хьвадулев вукӀарав щив ГӀабдуллагь, дове жинца хабар босун. Асма, радияллагьу гӀангьа, Абу-Бакар асхӀабасул, радияллагьу гӀангьуясул яс, радияллагьу гӀангьа, жий квен босун ячӀулей йикӀарайго, букьарама къурайшазул мушрикуна жий чӀвазе рес бевулей йикӀарай. Балай кин Абу-Бакар асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс кинабго хъизан букӀараб мобилизация гьабун, жинца эхетизабун, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам цӀуниялъе. Щиб абун, гъосул рукьи рекӀелъе лъугьараб букӀиналъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Исламияб динги батӀалъи гьечӀо, вацал, кигӀан чиясул иман бугогӀан букӀизе буго гъосул, хӀакъикъаталда диналда жинца кверчӀвай. ГӀелму бугез гӀелмуялдалъун, буцӀцӀи бугез буцӀцӀудалъун, хъулухъ бугез хъулухъалдалъун, рагӀи бугез рагӀиялдалъун, кинабго жо кьурав чи цинги вукӀуларо, Аллагьас гьаб дуниялалъул рукъов жив-жив чиясе кьураб хусусият, хаслъи бу, доб хаслъиялда рекъон, гъосул иманалъул къадаралъ, иманги хӀуб рукьул къадаралъ жиб букӀулеб, гьеб къадаралъ букӀине буго гъосул щиб жо, жиндир чӀаголъ. Амма рукьул аслу, рукьул аслу гьеб гьечӀо бичун бусун щулеб жо. Рукьул аслу бу Аллагьас кьун гурони щулареб жо. Гьеб хъвадулеб бу тӀарикъаталъул тӀухьдузда жаниб, Силсилатул Хаважакан, цоги-цоги тӀухьдузда жанибги. Аслу рукьул гьеб бугила Аллагьас кьун щулеб жо. 7 миллиард, 7 миллиардалда гьуркьур Аллагьас нилъ, Аллагьасул фазлу цӀуб гуреб анани, нилъ гурунани тӀукӀа чийищ ратун вукӀичӀел гьарис. Гьеб ккола Аллагьас нилъее кьураб жиндир рахъалдасан рахӀмат цӀуб, нилъеца шукру гьабизе кколеб. 7 миллиард гӀадинасеб, 7 миллиард гӀадинасеб чагӀазда гьуркьур нилъ авараг ритӀухъ гьавулеллъунги рати, цересел анбиял ритӀухъ гьарулеллъунги рати, хадубехун асхӀабзаби киназулго адаб цӀунулеллъунги рати, гьединго мазгьабалъул имамзаби кколеллъунги рати, гӀакъидаялъул имамзаби кколеллъунги рати, гьединанго тазкия-тасаввуфалъул имамзабаздехун адаб цӀунулеллъунги рати, гьеб ккола Аллагьасул рахъалдасан бугеб фазлу цӀуб, жиндир лагъасе аслу, амма гьеб аслу гвангъизабиги гвангъизабунгутӀиги Аллагьас нилъехъ тун бу. Мисалалъе босани чирахъ. Гурищха? Доб чирхъида тӀад нилъеца тӀутӀазул чуруклъи гӀемерлъизе танани, рес гьечӀо доб чирхъил долъ канлъи ссунабичӀого. Амма нилъеца жиб-жиб къуйил гъоб бацӀцӀулебги бугунани, жиб-жиб къуй нилъеца гъоб лъухьулебги бугунани, радал бакъанида кидаго гвангъараб букӀинарищ гъосул гъоб? ГьабсагӀат нужер машгиталда рарал чирхъалу цӀиял чирхъал. Гьадинан цӀиго гӀадин нуца гъо рацӀцӀун чӀезарунани, ункъо-щуго-анлъго соналъ хадубехунги гьадинаб канлъи букӀина. БукӀинарищха? Амма лъабго лъагӀелда жаниб цо нухалъ тӀаде рахулел ругунани, щуго лъагӀелда жаниб цо нухалъ гурони чуруларел чанги халичаби рукӀулел машгитахъ гӀодор тӀамун, нилъерха. Амма рокъоб чӀужуялъ гъо тӀамулеб, лъагӀелда жаниб кӀи-кӀи нух гӀаги залалъув тӀамулев халича чуризе, жиги-жиги абулеб пуланаб бакӀалда мойка рагӀулеб халичабаз гъуве айин абун. Гурищха? Гьеб мехалъ доб нилъер рукъу бугеб халичаялдасан берцинаб махӀ букӀула, машгиталда бугеб халичаялъул суждаялде араб мехалъ сунтӀизе кӀулеб махӀ букӀулар. БитӀун букӀулебила? БукӀуларелъидал. Гьелъ иманги, рукьиги кидаго обновить абула, цӀи гьабулеб, цӀи гьабулеб, цӀи гьабулеб букӀиз кколеб жо. Нилъер телефоналде бачӀула программа обновить гьабилищин абун, антивирус обновить гьабилищин абун. Гьаб цогидабщина обновить гьабураб мехалъ нилъго бевлари обновить гьаризе. Бевлариле, бевлелъидал. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Балая кинаб руччабазул букӀараб лебаллъи, къартӀ. УхӀудалъул къуялъ Бани Динараздасан чӀужуялъул цинги русги чӀвала, эменги чӀвала, вацги чӀвала. Лъабго чи чӀвала гъой гӀаданалъул. Гъолъие гъов лъабасулго ургъел букӀулар, гъолъ абула аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул щибила лъугьун бугеб, щибила гьесул бугеб цинги хабарин абун. ЧӀаго вугин абидалги гъолъие гъоб гӀоларо, жинда вихьизавейин абун. Гъов вихьизавураб заманиялъ гъолъ абураб рагӀи бу цӀакъаб, тарихалъ жиб нахъе цӀунараб: «كل مصيبة بعدك جلل», ай кинабниги балагьила, мун чӀаго хутӀун хадуб, Бичасул авараг, гьеб жиндие гьитӀинаб бугин абун. Гурищха бугеб? Русги, эменги, вацги лъабавго чӀвай, гьеб жо чӀужугӀадамалъе бигьаяб жо букӀинищха? Цоялъ абун буго, хварав русас тӀадеги къулун, нилъер заманиялъ ругел гӀемерисел руччабазха магӀу гьабулаго, мун хвей букӀаниха жиндие бищун мукьулареб жойилан. Гурищха? Киналго гъолги хун, жинца цӀехолеб бу авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чӀаго вугевищинаб. Гьеб ккола жодор рекӀелъе хӀакъикъияб, иманияб рукьи лъугьараб заманалъ. Гьеб мехалъ гъов чиясе батӀалъи букӀуларо кӀудулъи, батӀалъи букӀуларо буцӀцӀи, батӀалъи букӀуларо гъосе кинабго, гъов хӀадурав вукӀула жинца кьез. Нуеца халабе, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда аскӀор Маккаялда бищун захӀматаб заманиялъ 13 суналда жанив чан сахӀабияв чӀечӀев бечедаб рукъуса жив вахъарав, амма бечелъиги тун жив мискинал асхӀабзабазда аскӀов чӀарав. Кинабниги гӀазаб-гӀакъуба жинда сверухъ сверизабулев вугев Аллагьас имтихӀан хӀалбихьун, гьев аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда аскӀов чамав чӀечӀев. МусгӀаб ибн ГӀумайр, радияллагьу гӀангьу, гьев ккола тӀоцеве аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Мадинаялде жив витӀарав Мадинаялъул агьлуялда дин малъиз, УхӀудалъул къуя жив шагьидлъарав. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀодула гъов вихьидал, гъосул бетӀералде цӀанани ретӀел, хӀатӀал къватӀир раккулел рукӀанила, хӀатӀазде цӀанани бетӀер къватӀиб баккулеб букӀанила. ГьитӀинав гӀолохъанчи, бечедаб рукъги тун жив жинда аскӀов чӀарав. Жив Мадинаялде дагӀваталъ жив арав, чанги жив чӀвазе абун рачӀунел рукӀарал чи жиндир дагӀваталъ жал кантӀизарун гьидаят гьарурав авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀоданила, гъосул гӀумруги жинда цебе тӀамун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абулеб бу: ретӀел бетӀералдаги цӀан, хӀатӀазда тӀад херги лъун вукъейила жив вукъула ХӀамзатгун цадахъ, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин. Балай бищун захӀматаб заман. БукӀаранани аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, авторитетги Маккаялда, батӀа-батӀиял заводал, фабрикабиги, кьер-кьерал масжидалги, бече-бечедал исламский магазиналги гӀемерал миллионал жанир ругеб гурищха? Гьеб мехалъ абизе бегьилаан гурищха, там что-то есть инамун, там что-то есть инамун. ХӀакъикъаталда асхӀабзабазул 13 суналъ жал Маккаялда ругел заманиялъ гъозухъ щибго букӀичӀеблъидал, нуеца халабе кинабгоги тун жал ХӀабашиялде ине ккана. Чияр ракьалде щиб гъо цадахъ бусилеб, камазал рукӀичӀеблъидал къайцӀезе, гьединанго чангиял ХӀабашиялдаса жал рачӀарал вукире, Мадинаялде ЖагӀфар, радияллагьу гӀангьу, гъоса цадахъ рачӀаралги, жалги рачӀула Хайбар аварагас бусун, цинги рагъ лъугӀараб заманалъ. Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жинда лъаларила жив сундалъун вуххилев абун, Хайбаралдалъунищила Аллагьас кьураб, яги ЖагӀфарги, ЖагӀфарил гьалмагъзабиги ХӀабашиялдаса Мадинаялде рачӀунищин абун. Амма аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, гъоб руххи халалъичӀуше, тӀасияб суналъ Гъазватул Муътаталде жал индал, Зайд ибн ХӀарисаги, ГӀабдулла ибн РавахӀаги ва гьединанго ЖагӀфарги лъабавго жив шагьидлъана. Лъабавго жив шагьидлъана. Нуеца халабе, 3000 чи гурин гьечӀеб аскар данчӀвалеб бу 200 000 чи вуго чигунх. 100 000 румазулги, 100 000 гӀарабал, мушрикал гъозулъ рекъаралги. Гъобуда цеве чӀедал, цинги жодор хабарги ккедал, ГӀабдулла ибн РавахӀатица абулеб буго: «Ле, асхӀабзабила, нуж алжан тӀалаб гьабун гурищила рахъарал? Нужее шагьадат цебе бугила, нужее тӀукӀа жо щейин», – абун. Балай кинаб гъозул букӀараб гӀишкъуги рукьиги, Гьединго иманалъ кингъолги гьарурал жал сундукьаго хӀинкъуларелъун, 3000 чи гурони гьечӀеб аскаралъ 200 000 аскар хӀинкъун нахъе къазабизе кканани, иманалъ гурого гьеб рикӀкӀеналъ гьеб кидавцин гьабулар. РикӀкӀеналъ гьеб кидавцин гьабуларо. Яргъица гьеб кидавцин гьабуларо, ще, румазухъ домахалъ чанго нус-нус аза-азар нуха цӀикӀкӀун ярагъ букӀаралъидал азасаги. Жакъа къуялъ бусурбабазе иман къварагӀму диеги цебе-цебе абун. Неца абуларо гьаб, ниж кӀалъалел рукӀина цогидазе хитӀаб гьабун. ГӀемерисезда гъодин ккезеги бегьила гъоб. Ниж кӀалъайил руго нижерго состояниялдасан, нижеда лъалеб букӀиналъ нужги дунго гӀараб колхозалда гӀулел рукӀи. Дунго гӀараб совхозалдасан рахъарал рукӀи. Дунго гӀараб заманиялъулъ рукӀи. Дидаго бихьараб нужеда бихьулеб букӀиналъ, гьелъ киназего унти жакъа гӀаммаб куцалъ букӀиналъ, кин нилъ жакъа нилъ ругел захӀмалъиялдаса ручӀилев абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Нуеца халабе, кин чияс кинабго хвезе кьелареб, дуниялалъул шагьваталъе гӀоло гъос гъов кьулеб мах. Гьаниб Эдвард Самин абун чи вукӀарав вуго. Англиялъул королевствоялда жив вукӀарав. 11-абилеб сентябралъ, 1937-абилеб суналъ жив королевский троналдаса гӀодове рещтӀарав вуго, жиндие юкьарай цо гӀадияй гӀаданалъе гӀоло, королевствоялда вугев чияс гъой ячизе бегьуларуго йикӀун, корольлъун вукӀун вугеб хӀалалъ, жив ханлъиялдаса гӀодове рещтӀулев вуго, кӀиго суналъ жиндаса кӀудияй Валис Сипсун абулей гӀадамалъе гӀоло. ЧӀужугӀадамалъе гӀоло. Дунявияб шагьват гъодин бугеб заманиялъ Аллагьасул диналъе гӀоло рес гьечӀо. Нуеца халабе аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас жинца ХӀасанил мугъалда кверги бахъун абулеб букӀаралдасан ккола гьав жиндир ясалъул вас гьав саййид вугила, кӀиго бикьараб бусурбабазул къукъаялда гьоркьоб цулъи цинги жиндалъун Аллагьас гьабизе бугев абун. ХӀакъикъаталда гьабизеги гьабуна, кӀиго бикьараб бусурбабазул асхӀабзабазул къукъаялда гьоркьоб цулъи, ХӀасаница жив бетӀерлъиялдасаги рещтӀун, цинги МугӀавиятихъе радияллагьу гӀанхуясухъе кьеялдалъун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Гьелъ дин бугунани, иман бугунани, кинабго жо бигьаяб букӀула. ГьечӀунани чи хӀинкъула, ризкъиялда гъов хӀинкъула, хъулухъалда гъов хӀинкъула, цӀаруда гъов хӀинкъула, къвакӀаравин абун гъос керен буханиги, гъосдаса учузавги, гъосдаса бигьаяв чиги вукӀуларо кверде вуссизе. Нилъеда бихьана Дагъистаналъул тарихалда жаниб АхӀулгохӀалда кинаб руччабазулъ букӀараб къартӀ. Жакъа нилъ руго ханжу цӀан гьарзаяб заманиялъулъ. Тукабахъ кьер-кьераб гьуинаб, букьа-букьараб кунеб бугеб заманиялъулъ. Дуниялалъул гӀатӀилъиялда домаха ханзабазе букӀичӀеб, нуеца халабе жакъа къуялъ нилъер сунтурлъиялъухъ бале. Нилъер жакъа къуялъ бетӀерлъиялъе гӀоло цуя-цуязухъа бахъи хъагӀи-хъантӀиялъухъ бале. Нилъер гьечӀеб намус-яхӀалъухъ балагье. Гьелъ чи лъугьине кканани, чи буцӀцӀуца гьавулар. Гьавулев вукӀараванани, 14 рукъи гурдеда барав ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀанху чилъун рикӀкӀизе бегьилароан. Живго авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам ягьудиясул къулденги лъун дуниял тун арав кунел рукъуб жечӀого гъосдаги чийин абизе бегьилароан. Ще, дур фулана-фулана цо жакъа нилъер меркабазда рекъун дуниял гьечӀин абун. Хадубехун Абу Бакар асхӀаб радияллагьу гӀанху жив хулеб махалъ, 6 диргьам налъи жинда тӀад букӀарав гъов рикӀкӀизе бегьилароан. Гурищха, нилъ рукӀизе рукӀана бищунго къимматалги къадру бугелги. Ратулугили? Я, гьечӀелъидалха. Просто нилъер оболочкаялъе динги буго, амма жаниса нилъер понятияби батӀаяб. Гьелъие мисал щибин абунани, дол разведчиказул букӀула цо гьадинаб къагӀида ратӀлил, гӀазу барама дозул букӀула хъахӀаб ретӀел ретӀулеб, тушманасда лъачӀого рукӀине. ГӀурччинлъи баккараб маха гӀурччинаб ретӀел букӀула гурищха? Нилъерги загьиралда гӀемерисезул исламалъул сурат хутӀун, амма жанив нилъер гӀемерисел гурищха? Ругунани, какалалъул ургъелги гьечӀел, хӀалал-хӀарамалъул батӀалъиги гьечӀел, саяхълъи-маяхълъиялъул кӀварги гьечӀел ругеб махалъ, нилъее цохӀо загьиралда ретӀараб доб гӀурччинаб формаялъ жо кьелищ? Кьезе рес бугебила? ГьечӀеблъидалха. Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъее бичӀчӀизеги лъазеги къваригӀаралдасан. Амма нилъеца заман какула, заманаялда бала гӀайиб. Гьебго жо букӀараб бу ал-Имаму ШафигӀиясул заманаялъги. Нужеда ккоге цохӀо нилъер заманаялъ ин цохӀо гъоб какулев вукӀарав, аб заман гӀадинаб бухайин абун. Цинги, ал-Имаму ШафигӀиясул рагӀи бу: «نعيب زماننا والعيب فينا», нилъеца заманаялда гӀайиб чӀвадул, гӀайиб нилъелъгоги букӀун. «وما لزماننا عيب سوانا», заманаялда гӀайиб гьечӀила, нилъ рукӀи бугил гӀайиб. «ونهجو ذا الزمان بغير ذنب», мунагь гьечӀого заманаялда нилъ хьамулила. «ولو نطق الزمان لنا هجانا», амма гъолъие мацӀ кьун букӀарани гъоб, нилъеда хьамизе, багъизе букӀанила, гъолъ абизе букӀанила, дун заман буго, нужееги 24 сагӀат, аварагасеги саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасеги 24 сагӀат букӀараб. Нужееги 24 сагӀат, Абу Бакар асхӀабасеги радияллагьу гӀанхуясеги 24 сагӀат. Нужееги 24 сагӀат. Гьединанго ГӀумар асхӀабасеги цогидал асхӀабзабазеги 24 сагӀат. Нужееги 24 сагӀат. Гьединго 600 том тафсиралъул хъварав АбулхӀасан ал-АшгӀариясеги 24 сагӀат. Нужееги 24 сагӀат. Гъуялъул жану тӀамун, сорокъ мутагӀилзабиги ракӀарун, Усулу Сарахси хъварав ал-Имаму Сарахсиясеги 24 сагӀат. Нужееги 24 сагӀат, цӀолаца вухулев вукӀарав ал-Имаму АхӀмадиеги 24 сагӀат. Гурищха? Ал-Имаму АхӀмадица абулеб бу, жив туснахъалъув улаго кӀиго чияс гьабунила жинде яхӀ лъезе. Цо гъува къватӀив гьекъарав чи вугоанила, гъос абунила: «Имам, мун хӀинкъуген, гъаш абун бетӀер къутӀулин дур, цо муцӀихъа жаниве лъугьулин мун, цо муцӀихъа алжаналъуве лъугьулин». Гурищха, мехтарав чияс. Гъува жанив вугоанила, бецӀаб бакӀала жанив живго тӀамун цуя гъос хьулбуда тун кканила жинда. Жив вугин Абул Гьайсам абунила гъос, жив лъаларевищ дун дуда, инсан лъаларин. Жив вугин ханасул диваналда цӀар хъварав цӀугьур вугин жив. 18 000 цӀал кьабун гьаз жинда батӀа-батӀияхъа. МукӀурлъейин абун бикъараб жоялъе жив мукӀурлъичӀин жинцаго бикъунги букӀун имам. Бикъунги букӀун жив мукӀурлъичӀеб маха мекъияб жоялъе витӀунги вукӀун, вере мун мукӀурлъугейин абун. ЦӀолаца вухулев ал-Имаму АхӀмадица абуланила, жиндие гъоб хӀаллъараб маха захӀмалъулаго, мун имам АхӀмадлъун ватичӀунани, Абу Гьайсам гӀаги вукӀайин абун. Гурищха? Мун имам АхӀмад ватичӀунани. Гьеб жакъа къуя дида цӀар ГӀали бу. Гьав чиясда цӀар АхӀмад вуго, гьав чиясда цӀар МухӀаммад вуго. Ле, мун цо МухӀаммад гӀаги ватичӀунани, АхӀмад абун эмен АхӀмад вуголъидал, цо АхӀмадил вас вугевилан гӀаги вукӀайин нилъецаги абизе. Бегьилари, вацал? Бегьиларила? Просто жакъа тӀасан баларма нижее интерес букӀула. ГӀисинал лъималазда нецц гӀайиб гьабуларо, чӀехӀиязул букӀула интерес. Номерал машинаялъул 100 миллион. Телефоналъул номерал 200 000 гъурущ. Цинги, цуги-цуги дуниялалъул цӀаруе бугеб жоялъул чанго аза-аза, нус-нус аза-азар. Гъов факъирасул жиниго тухумалда йикӀине рус хваре гӀадан йихьуларе. Гъов факъирасул жиндирго тухумалда вукӀине вац-яц, язихъал рихьуларел. Гъов факъирасул жиндирго русулъ вукӀине чанги унтарав, загӀипав рихьуларел. Цинги гъо захӀмалъиялде ккедал гъозда гъов вихьилищ? МахӀшаралде дуре рахъидал, азиеги лъидал Аллагь цо къуялъ кьулеб гъобха, цинги гъозул льготал, шафагӀатал асие щвелищ? Щвезе рес бугебила? ГьечӀеблъидалха. Гьелъ кинаб къадаралъ дир бугониги халкъалдехун ракӀунти, гьеб къадаралъ Аллагьас гъоздиеги гьабизе буго къиямасеб къуялъ шафагӀат. Щибго дица гъозиеги гьабичӀого, гъоз диеги гьабилищ? Гьабуларелъидал. Гьеб буго, нилъеда бихьана аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисазда, чӀужугӀадан жий фасадго хьвадулей йикӀарай жинда нухда хвей батидал, къечеялъул кутака жинца харда тӀад бугеб реччел чӀикӀулеб. Долда гурхӀизеги гурхӀун долъ, хьитги бегьун гъуялъубе тӀадеги бахъун хьитинисан гьекъезабула гъаб гьве. Аллагьас гъолъул мунагь чуранила гъоб гьведа жий гурхӀарай йикӀиналъ. Гьединанго кету, катие гӀакъуба кьун кин Аллагьас чӀужугӀадан жий хӀинкъара абун йикӀарай, жий гӀазабалъулъе ккезаюре. Гьаб дуниялалъул рукъ буго нилъее мазрагӀа, кинаб дица бекьаниги рес гьечӀо дида батичӀо, дуниялалдеги батула гъоб, кама тадину тудану, дуца абухъе дуеги гьабула, ахираталъул рукъ къиямасеб къоялъги батула гъоб, рес гьечӀо, нилъго тӀамуну нилъ Аллагьас, нилъецаго нилъер цӀар хъвазе диваналда, цинги журналалда лъикӀаздасанищ нилъ руго, квешаздасанищ нилъ руго абун. Гьеб нилъеда гьаб бакӀалда лъазе кколеб жо. Амма дагӀба бай авараг вукьулин абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьелдаса бигьаяб жо щибго гьечӀо. Авараг вукьулин нилъеца дагӀба балеб бугунани, щибха жакъа дица гьабулеб бугеб гьев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, разилъиялъ? Эбел-эмен рукьулин абун цуяс дагӀба балеб. Досда цӀехезе бегьилари, щибха дуца гьабулеб буго эбел-эмен разилъиялъе жо? Щиб дуца гьабулеб буго? Букьараб суал цӀехезе бегьиларищ, вацал? Гьел жакъасеб къуялъ бугеб унти ккула. Коммунистазул заманиялъ файдаги букӀана, заралги букӀана. Зарал букӀана дин гьукъун. Файда букӀана гьукъараб жо букьулеб букӀун. Куллу мамнугӀин маргъуб абула гӀарабаз, кинабниги гьукъулеб жо букьулеб букӀулин абун. Коммунист партия биххун хадуб машгитал, мадрасаби рагьана. Гьалъулги файдаги заралги буго. Файда буго нилъее машгитал, мадрасаби рагьи. Гурищха? Рагьи буго. Амма зарал щибин абунани, нилъеца гъозие шукру гьабичӀунани, къиямасеб къуялъ масжид бачӀинарищ нилъедасан хӀисаб-суал гьабизе? Гьединан мадраса бачӀинарищ нилъедасан хӀисаб-суал гьабизе? Цо-цо русулъ нилъеда рихьула чанго химиялъул учитель, чанго вихьула математик, чанго вихьула физкультураялъул учитель, чанго вихьула биологиялъул, педучилище лъугӀарал гъунигӀан ратула, жиги-жуги школабахъ дарсал ратула, цоцахъа рахъумалъ гьарулел сагӀатал по блату ас цӀикӀкӀизарун, по блату дос цӀикӀкӀизарун. Гурищха? Бугеб жуха. Бугелъидал. Амма чан бугеб русу, дин биччаралдаса лъеберилъе нилъги рахулел ругел, церехун нилъ мажусиялги рукӀичӀел, насраниялги рукӀичӀел, церехун нилъер херал ругониги цо-цо цӀаларалги камун рукӀичӀеб, жакъасеб къуялъги рус гьаби ругел жодо русу нухда бачизе дин лъалев чи гьечӀев жодода цеве. Яги цӀаларав вугониги кӀиго-лъабго суналъ гурони цӀаличӀев вугев. Нуца халабе, кӀиго-лъабго суналъги цӀалун цуяв школалда директорлъи гьабизе вачӀанани, совхозалда директорлъи гьабизе вачӀанани, яги школалда завучлъи гьабизе вачӀанани, нилъ релъула досда тӀад. Амма исламияб дин гьедагӀан учузго нухда бачулеб жо букӀули? БукӀулия букӀулари? Кидавцин букӀуларо. Уйищ гьединаб учузаб динги бусун асхӀабзаби рачӀарал Макка-Мадинаялдаса нилъехъе руччабиги лъималги къурулго тун. ГьедагӀан учузаб жуялъ гьечӀеблъидал. Гьеб буго нилъеца букӀине кколеб хӀакъ кьунгутӀи, хӀакъ кьечӀеб маха букӀине кколеб хӀакъ чияс хуралъе кьечӀони, хуралъ гъосиеги жо кьолар. Гьелъ абуна Инхъус ГӀали-хӀажияс, рахӀимагьуллагьас, захӀмат бихьичӀого бачӀин букьарас бекьичӀого лъилъе нилъ гьечӀого хур абун. Нилъее къварагӀун буго дармовый куцалъ нилъ ругьунлъун рукӀиялъ, цо загьириял, цо-цо батӀа-батӀиял жалги гьарун, кружокалги гьарун, нилъее исламияб динги эхетизе, экономикаги эхетизе. Исламияб дин эхетун гурони, экономика эхетуларо, щайин абунани, Диналъ гурони чи чӀезавуларо исраф гьабунгутӀиялда. Нуеца халабе, жакъа нилъеца гьарулещинал исрафазухъ балае нуж. БоцӀи гӀадада хвезабиялъухъ балае. ЗахӀмалъиялда тӀалаб гьабун, бигьаго исрафалъул нухалда хвезабун, къиямасеб къуялъ хӀисаб-суал жиндаго тӀаде чияс бус. Гьелъ рес гьечӀо нилъеца лъазабичӀого щиб жо? Аллагьасул дин, гьеб дин лъазе кканани, цӀалдезе ккола, вацал, гьагъисинал гӀолохъаби нуеца цӀализаре. Нуж гьазул ризкъиялда хӀинкъизеги хӀинкъуге. Аллагь ккурав чи жеги нижеда вакъун вихьичӀо. Жеги къечунги вихьичӀо, амма Аллагь кквечӀев вакъаравги вихьана, къечаравги вихьана, цоцаца чӀваралги рихьана, наркоманалги рихьана, алкачалги рихьана. ЦебегӀанго санаба цо школалда мехтаравго мехтарав вигьуларев учитель вукӀун дос, линейкаги лъун цӀалеб букӀун журналалда хӀунщ авалалдаса ахиралде щвезегӀан киназего цуйилабун. Гурищха? Киназего цуйилабун. Гье, чи живго гьечӀунани гьавун, цин дида дунго лъачӀунани, цоги жо дида лъая щиб дие кьела? Дирго рукъги лъазабичӀого, дунго гӀумру абулеб бакӀги лъазабичӀого, дирго умумулги лъазаричӀого, цогидаб жо лъазабиялъ дие кьей жо бугебиле? ГьечӀеблъидалха, цин чияс живго лъазавизе ккола, чиясда живго лъазарес гьечӀо исламияб диналъул рахъалдасан гуруг. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Дин тараб махалъ, хӀакъикъаталда чи лъугьула хӀайван гӀадинасев чи. БичӀчӀечӀев чи лъугьула. Аллагьас нилъ цӀунаги гьелдасан. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Рукьги нилъеда лъазе ккола, жиб чиясул къарарлъараб заманаялъ захӀмалъалабаз, къварилъалабаз доб рукьги тӀаса улареблъи. Щиб захӀмалъида дандчӀвананиги, щиб захӀмалъи дандчӀвананиги, мун доб рукьги рекӀелъе лъун хадуб доб жоялдаса ватӀа гьавулар. Жакъасеб къуялъ радал суфияв вукӀарав къад салафияв лъугьана. Къад салафияв вукӀарав гъуве хадувехун мугӀтазилияв лъугьана. Дувехун дов кинав вукӀарав цоги батӀаялха ахӀбашавлъун лъугьана. Дувехун вукӀарав цоги батӀаявлъун лъугьана, ахиралда динго тун аравлъун лъугьана. Ще лъугьарав? Ще гурелъидал, тӀоцебего жинца тӀамулеб гали гӀелму лъаялда тӀамичӀев вукӀиналъ. Загьирияб гӀелмуялъул рахъалъги жиндие бичӀчӀи щвечӀев вукӀун, магӀнавияб завкъалъул къадаралъги, завкъияб, рухӀияб завкъ, магӀнавияб вкус жиндие щвечӀевлъунги жив вукӀун. Рес гьечӀо, кӀиябго рахъ чиясул гьечӀеб махалъ дов чи бацӀаз чӀвачӀого. Амма загьирияб гӀелмугӀаги чиясе щун бугони, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул сияр лъазабун, цоги-цоги батӀа-батӀи гӀелмуялъул бичӀчӀиялде гьоркьове лъугьун, дов чи жив цӀунаравлъун вукӀун. МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀияс рахӀимагьуллагьас абулеб букӀаралдасан ккола, жинда цо къуялъ абунила цогидал идеологиязул гӀадамаз, мун жодор мазгьабалде щейин вачӀуларев абун. Жодоца дуе кинабго условия рекъезеги гьабилин. Жинца гъозда абунила: «ТашаббагӀту бисиратил Мустафа саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам». Жив аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀумруялъ гӀурцӀанин абун. Жакъа нилъеда цӀеханани, щибха нилъеда лъалеб аварагасул гӀумруялдасан, цӀехеха жужуа жиндаго. Ле, фуланав ГӀали, ле, фуланав АхӀмад, ле, фуланав МухӀаммад, щиб дуда лъалеб Аллагьас халкъалде рахӀматлъун витӀарав аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан, щиб лъалеб? МагӀнавияб, завкъияб куцалъги гъосие бичӀчӀи щунгутӀи. Завкъияб куцалъ гъоб щваниги чи хисизавизе кӀоларо. Хъвартихьуни цӀалулел заманаялъ дова вукӀарав мугӀалимасул, учителясул хъизан кколан СагӀдият абун, Аллагь жиндир хӀал алжамакьулъ батай киназулго, аварагасул наслуялъул гӀадан. Долъ амуна, жийила рекӀе зикрабазда йигел заманиялъ Аллагь гӀемер рехсеялъ цӀакъ рекӀун юхӀулей гьечӀийищин кколанил. Жив лъахъ вукӀарав ХӀамзат устарасухъе, къуддиса сирругьу, жив бетӀергьанчигун индал, дос абунила жинда: «Дуца кинаги дирас гьеб хӀехьулеб букӀараб, гьанира тӀаде рачӀулаго лъахъ цо бурхалъи бугеб бакӀ, гьагъаб бугин жиндир цо мурид, гӀемер Аллагь рехсеялъ, хӀарара цӀа бачӀия жив вухӀун хвараб бакӀинаб. Дуца рукъуе щведалин, какичури гьечӀого гьабураб квеналдасан дагьаб квенин эб доза гӀуду буссизе букӀизе гурищха?» Гьаб неца бицулев жо загьириял гӀалимзабазда лъаларо. Загьириял гӀалимзабазда. Щегурелъидал, загьир цо жо буго, батӀинияб чувство, вкус цоги иш буго. БичӀчӀулеб бугури? Гъоб цоги иш буго. Чан вукӀулев чи жинца пуланаб тӀагӀамалъул бицулев, жинца цӀалун тӀухьдудасан, амма досул кӀал бугеб унтиялъ жинда чӀамураб жуялъул тӀагӀам лъалареб, вкус лъалареб, гурищха? Завкъ лъалареб. Хадуй жий рукъуе щведал, русас абунила, лъимер бетӀер бугичӀо гъозул. Русас абунила жиндие: «Дуца какичуриялда гурони гьабуге, хӀузуралда, адабалда, ще гъодин гьабуралъулъ нур букӀинарищ?» ГӀаммаб куцалъ аварагас рицарал хӀадисал цо жо бу гӀаммаб халкъалъ, амма хасаб куцалъ букьарасда лъала Аллагьги рехсулаго гьабулеб жуялъулъ нур букӀулел. Лъаларев чи вукӀули? Русас абунила: «Дуца дуего батӀа гьабе, жиндие батӀа гьабе», – абун. Гьанже кӀиго чагӀазе батӀа-батӀияб квен кин гьабилеб абун, жиндихъа цо кӀиго къуялъ гъов лъугьинчӀил. Цо къуя жинда йихьанила миниялда цеясан ине яс, курухъа чедги бусун, коммунистазул заман жинда лъаланила гъолъул эбелалъ как баларелъ. Жинцаго ясалда абунила: «Юясин, жий якъунигин цо гьитӀинаб чед щейин кьулареб», – аб. Бокьухъе ккуни жо бугел чи. Кьура маха жинца кванила гъоб, жиндир цо дагьаб гъолъила гъоб бухӀиялъул асар дагьабун бицана гъолъ. Нижехъ жакъа видеолда рукъубгицин бахъун букӀиз ккула. Я гъодинаб завкъияб щвечӀунани, я загьирияб гӀелмияб гӀакълу лъай бичӀчӀи щвечӀунани, рес гьечӀо дов чи вукӀичӀого, дол цо гӀисин лъималазул букӀула цӀалал чуйна мукьа-мукьабун ххенезабулев юла чу гӀадин, жакъа гьас ххенезавун, метер дос ххенезавун, вегизегӀан ххенезавулев юла чулъун. Гурищха? Рес гьечӀо вукӀичӀо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, вацал, дин нилъеда бичӀчӀизе, гьеб бичӀчӀизе кканани, цӀалдезе ккола. ЦӀализеги цӀаличӀого жо букӀуларо. Неца нужее ахир абун, нужее халалъун кканиги цо хӀадис бачила, СахӀихӀу Бухариялда жаниб бугеб. ГӀемер киназулго бетӀерги унтиза, баракат бегьулебищ? Баракат бегьулебищ? Цо вали-шайихасул чухъаги босун чорун лъин гьекъулеб бихьани гьаз абулеб ширк. Гурищха? Гьанже нужеца хал гьабе, СахӀихӀу Бухариялда жаниб бугеб жо. ХӀадис сахӀихӀиябха, абула достоверный бугебищилеб? Я, дир диналъул вац, достоверныязда жаниб буго. Гурищха? Ла ташук, шаклъуге. СахӀихӀу Бухариялдаги шаклъани хадуб щибха гьасие бачӀине, цӀи аварагищ вахъизавулев? СахӀихӀу Бухариялда жаниб буго, ГӀурват бни МасгӀуд жив вачӀидал СулхӀул ХӀудайбияталъул къуялъ Къурайшазул рахъалдасан аварагун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, сулхӀу рекъел гьабизе, гъос бихьараб жо бицулеб буго. Ал-Имамул Бухарияс СахӀихӀу Бухариялда рехсулеб. Неца нужее цӀалулеб буго ГӀурват бни МасгӀудица абураб жо ал-Имамул Бухарияс рехсулеб. Цинги нуж балай, гьаб жо жакъа дица гьабунани, дун гьаб мажлисалда ругел чагӀаз рикӀкӀизе вуго гӀабдаллъунха. Нуеца ще, нилъер диния понятие гьечӀеблъидал, нилъер буго современный, цо дагьаб махӀ-кӀач бачӀиналъе динги гьабун, дунявияб, рэкетёрский, гурищха? Цинги блатной миралъул жубараб чурпаха. Гьелъ гъоб нилъ батӀахъа балайзе бегьула, высокомерно абула цо-цояз чӀухӀунха, гьеб жуха, гьеб жу щиб жу, гурих? Гьанже асхӀабзабазеги балагьани, аварагасдаги балагьанани, гьеб мехалъ щиб хутӀулеб, тӀуга хутӀи жо бугеби? ГьечӀеблъидал. Дица уже нас цӀалулеб буго СахӀихӀ Бухариял жаниб бугеб. Гьанже гьеб нас бихьуларугойищ букӀараб 20 суналъ? бихьаниги дагӀба букьун ан. Гурищха? Цо-цо чи вуго дагӀбадизе щварама хъирис хъарс гьарамахалъ, гъов чиясе кайф щулев гӀадинан, бидухъ балеб бугони, гъов хъирисил бакӀ кайф щулев. Гьелъ нуца гъов дагӀбадулел чагӀазе кайф гьабуге, гъов ракӀ биун хвезе те. БичӀчӀулев гури? Нуцаго гӀелму-динги лъазеги гьабе. ГӀелму-дин лъачӀеб маха вукӀула чи, ас бицараб маха дуве ун, гӀурччинав лъугьун ватана, ав цояс бицараб маха чӀегӀерав лъугьун ватана. Гурищха? Цинги цӀалкӀва гьадин гьади-гьадин гьавулев, хинкӀал гьарулеб маха руччабазул цӀалкӀва гьадин кӀанцӀезабулев. Гурищха? Гьединан. Валлагьи, ГӀурват бин МасгӀудица абулеб буго: «Валлагьи, Аллагьас хӀагила, лакъад вафадту гӀалал мулук», живила чанги делегациягун ханзабазухъе щванила, анила. «Ва вафадту гӀала Къайсар ва Кисра», гьединго Къайсар Кисра ханасухъеги, румазулги, ферсазулги ханзабазухъе. «Ва Нажаши», Нажашиясухъеги анила, Эфиопиялъул ханасухъеги ханзабазухъе. Валлагьи, Аллагьас хӀаги, инни ма раайту маликан къатту, жинда цониги хан вихьичӀила, югӀаззимугьу асхӀабугьу, жиндир асхӀабзаба, жинда аскӀор ругел чагӀаз жив кӀодо гьавулев, ма югӀаззиму асхӀабу МухӀаммадин МухӀаммада. МухӀаммадил, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, асхӀабзабаз гьев МухӀаммад гӀадинан. Валлагьи, Аллагьас хӀаги, гьедулугъо, ин танаххама нахаматан, гъос хӀацӀцӀу тунани, илла вакъагӀат фи каффи ражулин мингьум, гъозул цуясул хъатинибе кколеб букӀанилеб, ракьалде тӀинкӀизе гъоз гъов толароанил. Фадаллака бигьа важгьагьу ва жилдагьу, гьурмада бахуланил гъов, тӀумалда бахуланил. Жакъа цо гӀалимас, вали-шайхасул хӀацӀу бахулеб бихьан кинзго гӀивилабил абилерха. БатӀалъи гьечӀо авараг вукӀаранги гъогу жо гьабизе вукӀана нилъецаха. Гъогу жо гьабизе вукӀана нилъеца. «Тарагьум янзуруна илайка ва гьум ла юбсирун». Къуръан жаниб хъвавухъе Бичас аварагил, гьел дуда къурайшазул мушрикуна духъ балагьулел рихьулила, амма гъозда мун вихьуларин абун. Вихьаниги гъозда вихьулаго пуланав год рождения, фулана русулъа, фуланав гражданин. Гурищха? Гьеб хӀисабала. Хадуги хъвадулев гъос. «Ва иза амарагьум», гъос гъозда амру гьабидал, «ибтадару амрагьу», гъол хехго рутуланил гъоб иш билълъинабиз. «Ва иза таваддаа», каки чурани гъос, «каду якътатилуна гӀала вадуигьи», гъосул каки чуралъеда тӀад рагъуланил гъол лъим бусизе. «Ва иза такаллама», кӀалъайдал гъов, «хафиду асватагьум», жодор гьаракь гӀодобе биччалан, «гӀиндагьу», гъосда аскӀоб. «Ва ма яхӀидуна илайгьи ан-назара тагӀзиман лагьу», гъосухъ балагьизеги балагьулароанила беречӀчӀизабун, щиб абун, гъов кӀодо гьавун. Нилъер щиб гьадин балагьила, ле, дов устарасул магжида Аллагьилан хъван бихьараб-да. Цо очка бикье цо балагьизе гури, бале, бугеб хале хъван. Я. Гьеб ккола жагьиллъиха. Цуяс бетӀер бихьизабила, цуяс букьуса бачун гӀака бачӀина, Аллагьин хъван бугин абун. ГӀака букьулъ буго, гӀакдада Аллагьилан хъвазе кколаро, вац, гьаб кинани къаркъала Аллагьин ахӀделев гьечӀеви? Чиясул гьечӀевила? Я, инав къаркъала. Гьав живго жиндиде бищунго гӀагараб напс бихьуларо чиясда букьу бугеб, оба гъусулъги ракулъги бугеб, гӀакдада хъварав Аллагь бихьулеви? Нижеда рекӀедесул цо дума ахӀи-хӀур гьабуна, Кизларалда цуяв вахъунила, Аллагьилан хъванила, тӀураса татарал рачӀун гӀурччинал халгӀаталгун гьаниса цуял делегация кинабго бакӀану, тӀагӀана давас, киве дуарав? Жеда гӀару дав, зудувиш, гӀудувишилан. Нилъ рунлъун руго, цо-цо жоялъул ахӀи-хӀурги гьамусун ккула дох. Цо хлопушка кьун, дов нужер муцӀа дуаргъа махъарамаха кино балагьун хадуб лъугьула муцӀа, гурищха? Нахъги дуаргъа махъула муцӀа, дибирас давизе каналев ва садаб чӀезабейилан. Нилъецаги гьаб дин гьуруца жваргъезабулеб муцӀа гӀадин кквезе бегьуларо. БичӀчӀулев буго нужеда? Аллагьи нилъер нусабго лага буго, вац, ахӀделев Аллагьинаб. Нужер лъалищ къуйда жаниб рекӀеца гьадин гьанал кесекалъ чан тонна бидул кьабулеб? 100 тонна даже бугеби? Нужер лъалеб гьадин гьитӀина почкаялъ 100 нухалъ гьабулеб чиясул организма очистить къуйда жаниб. Амма гъо почкаби унтарал чи гъуре лъезе арама цо нухагун гьабуларо гъолъго искусственный аппараталъ. Нужеда лъалеви, Инсанасул берас кинабниги телефон бусани абул алъулеб щиб жо бугеб, мегапиксель гурищ ос нужер жоялъул цӀар? Я, бахъулебха, щиблив киниг вугила. Гьалъул камги лъал нужеда? Я. Ва гӀайла хали гьаб телефоне кутакаб бугила, вацил, алъул къуватаб бугила, ле, гьав японцав. Лъалев вуго дуда берал къваридав. Амма гьаб дуниял гӀалам бижарав Халикъ БетӀергьанасде дагӀбаги бан. Гуриха? Гьеб жо жагьиллъи буго. Цуясда лъалеб чакаралъул цӀа беццулеб буго. Гьанже Рамазан цебе беццилеб мухъ. Цуяс абун буго, аб гьедара гьуцӀугин абураб маха гьедун абун, гьуцӀуги бацӀцӀалъуларин, бетӀер кӀванин абун гӀалимчиги вахъуларин абун. Гьанже щиб бугеб? Чакаралъул гьуцӀу, Рамазан цекӀлу гьанже найил гьуцӀу беццичӀо белищха? Кида щвел бецлуги гьатӀилъалар. Гьеб буго. Гьедин нижер букӀула, вацал. Просто гьеб ккола легкомысленность ккола. Нижего интерес букӀун. Цуяс квералахъ бахъун, цо гӀуж куц бихьизабулеб буго дихъе, гьаб Аллагьин абураб бихьулищ жиндир квералав? Щиб гъо факъирасда абил? ВачӀараб махаги лъугьана дие гъо бице. Дун гъосул марагаялъе заманищ букӀулев? Нецагъо, я вац, гьадин къо калам гьабурма квешги бихьун вагъилев дида ана гъунахъе. Гьанчав чияс гӀака бачӀаралъухъги балайс кколев дун гӀенеккиз кколев сагӀаталъ. Доцояс гъеж бихьизабунги гӀенеккиз, гьав чияс тӀоруцӀ бихьизабунги, кидаца как балеб? Кидал вирдал гьарилел? Кида нижеца цӀалараб гӀелму дицаго гӀамалги гьабун чияда малъилеб? Гьелъ нилъее жакъасеб къоялъ къварагӀараб жо буго, вацал, жагьлуялдаса нахъе. Жагьиллъи буго тӀепун халкъалда тӀад, гӀарцул гурунани гӀемерисезе ургъелги гьечӀо. ГӀарцуца жо кьоларо. Неца гӀемер абулеб жо буго, чӀалгӀунги ватил, гьаб хасев шагьаргӀан бечедав шагьар щикив гьечӀо. Амма дун гьанив синача-камалги ретӀун хьвадизе ккола. Машин бугинчӀани, дова гьанив дун вачулев, неца гьанире мицӀинакале щора синача-камал заказ гьаризе кколаан. Гурищха? ХӀачулъан вутлин вукӀинаха, тӀилги бусун. Кидаранищха? Гьелъ буцӀцӀи талихӀаблъун лъугьуларо дин гьечӀунани. Жакъа цо анашаялъул доза чамали бусулъан нужер теролухъабаз. Школабахъ дурани городазда директор школабаз абулеб ккола нилъеца бицулеб мацӀ бичӀчӀулеб хӀал гӀолохъабазул гьечӀила, массовый куцалъ ругила ясаз васаз таблеткаби хӀалтӀизарул. Хасго къасе дискотекабахъги дураниги. Неца халве сунде гъолъ нилъ рачизе ругел? Неца бицеха, нилъер общество, в конце концов, ахиралда кибе гъолъ бачизе бугеб? Цо тайпа анаша бухӀулел, цо тайпа таблетка бекъулел, цо тайпа гӀарабазги бугоанилан тӀукӀа жо батичӀого азда дубасанада ишланг бахъархъи гуро кальянах. Жанщ тутаха цӀункӀиз, чӀехӀезул муцӀухада гури бугеха. Цо тайпа доб цӀункӀулел. Гуриша? Цо тайпа бидухъ хъуран вуго гьаби гӀадин рагъилел. Цо тайпа цингиха рокги биччан вуго живго-живго гӀадин гьаклъар гӀадин вуго цо тайпа. Гуриша? Нацал халаби. Гьанже нилъер умумул тӀаде рахъизан, гьада умумул замане лъаб дица бицулещина чури букӀани? БукӀичӀо. Мискинлъи букӀана, битӀараб дозул галаксалги рукӀичӀо, айфонал гӀеч бахъараги букӀичӀо, айфон гурищ гӀеч бахъарал абулеб хӀан. Оха, айфоналги рукӀичӀо, лексусалги рукӀичӀо, планшеталги рукӀичӀо, шубабиги рукӀичӀо, гурищха тулупал рукӀан чӀахӀиял, но зато хинал рукӀан дозулха. Дозул букӀичӀо. Амма дол лъугьарал дабагъ гьабурал къартӀ бугел рукӀана дох. Гурищха? ЯхӀ бугел рукӀана. Нуца халаби гьадабщинаб, дун гьитӀина махагичи нух букӀулан, гӀачи хьвадулеб. Гурищха, жиб-жиб рукъу гӀака камураги букӀулароан, нухда рак батулани гьал чӀехӀезе лъалавха. Батулани нухда рак? Батуларо, нухда хӀетӀе рак батуларо. Нилъер щиб жакъа рилълъине нух букӀуларо. Нухда рак батуларо. Гьадабщина буцӀцӀи хьваданиги. Нухда рак батуларо. Гьедин букӀана обществони. Русулъ лъин къванани, нилъер щив вугев? Бугав кьижун вахъизан балагьун чӀункӀин анкьазги. Трансформатор бухӀанани, гурищха, цо азаза гъурущ рехизе гьеб бакӀарун бажаруларго анкьицаги букӀинаро авалла тук. Амма рукъу къай букӀин нилъер миллионазе бусара. БукӀинари? Дозул замане щиб бугеб? Дозул замане кинабго, киналго рахъулан гьабизех. Лъим къонани, киналго рахъула, пластмассовый шлангал рукӀичӀо, бикӀун ганчӀил ругӀуралги гьарун бачараб бу магӀарухъ, чанги лъималги иццалги. Жакъай цебелъидал гъо бугебха. Нуца халабе, Россиялдасан бачӀулеб жакъа нилъе дотацияги чӀезабуни, бюджеталги чӀезарунани, кин нилъ хӀалтӀизе руго? Суал буго дирха. Нилъер умумузе кепек бачӀулеб букӀичӀо. Нилъ гьечӀи нацӀ бала нилъедах. НацӀха. Гьаб яшавала нилъ ине ругоних. НацӀ бала. Амма дол умумузе доб заманиялъ, дол нилъе иццалги жалги рахъарал умумузе щиб бачӀулеб букӀараб? Щибго букӀани дозие? БукӀичӀо дозие. Иццал лъикӀав вукӀани дозул? РукӀана. Нухал дозул гамачӀ бекьарал рукӀани? РукӀана. ГӀадлу, тартиб-низам букӀани? БукӀана. Нижер росул Шарипилан чи вукӀана хев чи, хубалазул гурхӀдеги вахун, жибго-жибго радиоялъ гӀадин ахӀулан дос гӀакӀа, домахалъ громкоговоритель рукӀичӀелъидал. Гьанже русулъ гӀадат билълъун букӀана, цо чиясда жуги рагӀичӀо, кӀиабизе тӀадвуссун цӀехедал абулан, Шарипица гӀакӀа кӀиго нух ахӀуларинавха. Хвел-хубалъул низам букӀана. ГӀидалъул къуялъгицин, русулъ ругелщинал коммунистияб заман бугониги, хай хӀинкъараб заман, русулъ ругелщинал чагӀаз, къурбан хъвезе бугощинав чияс русдал цо бакӀалиги кинабгоги бакӀарун, харабиги херал чиги сорухъ ракӀарун, берцина куца такбир бачулун гьадал адихъ. Низам букӀана, гурищ бугебха? Нилъер заман щив вугеб? Такбир бачулали гӀемерлъун, цӀалулаго нухда хутӀар ватулаго ва такбир бачу-бачун, 100-200 гъурущ бусулев къурбан къоялъха. Гури бугебха? Асеги чара щигъо бусичӀого, чӀужуги гъос банкетный зал ячиз кканани, рекӀизе цохъа шикарни жуги къварагӀанани асе, ясги кьулей гьечӀунани, гъосул хвел мебел гьечӀунани. Щиб гьабунги гъосги бакӀаризе ккеларищха? Ккеларила. Разница ханвеца цо сравнить гьабе интересалъе, гьаб бетӀер баччизе кьурищ гураб гонгвара. 4 кило, 5 кило вукӀула гьаб бетӀерала. Гьанже баччизе кьурищ гуро, гьаб бетӀер буго ургъизе кьураб жо. Гурилев ге? Сравнениялъе кьураб жо буго. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал, нужедаги чӀалавулев вугилан ккола гьечӀо нилъеца гьаниб тезе. ЛъикӀаб чуду ябула цо кьабураб цӀал гӀолин абун, Аллагьас нилъ гьареги, нилъер хӀакъикъияб рукьи бугеллъун, бицун чӀечӀого гӀамал гьабулеллъунги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.